الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, sa se nou katriem sesion konsernan size al-ghuluw fi din, vedir lexazerasion dan din. Nou finn koz enn tipe dan listwar kouma bann diferan sekt finn aparet e finn ena bann exazerasion. Par exanp, nou finn koz lor bann premie sekt, nou finn koz lor bann Khawarij, bann ki ti pe fer takfir bann mizilman, ti pe deklar bann mizilman kom kafir, ziska mem zot finn deklar Othman, Ali radiyallahu anhu kom kafir. E zot osi, zot finn osi dir, plito pa Othman, vedir zot finn deklar Ali e Muawiya kom kafir. E sa sekt la, nou finn koz enn tipe lor zot bann sifat, lor zot bann karakteristik ki ena dan hadith. Osi, nou finn koz lor bann Shia, bann ki ti deklar zot bann siporter de Ali. Nou finn trouve kouma enn parti parmi bann Shia, zot finn diviniz Ali radiyallahu anhu, ziska ki Ali radiyallahu anhu finn bizin exekit sa bann dimoun ki ti pe deklar li kom Bondie. Alor, bann kiksoz tre etranz, pourtan, sa mem lepok ki nou dir meyer lepok. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kler finn fer mansion, khayrun nas qarni, meyer zenerasion, se mo zenerasion. E answit li dir, thumma alladhina yalunahum, answit bann ki vinn apre. Donk, bann Khawarij, bann Shia, dan lepok Ali, se dan lepok de bann, se bann taberi, bann ki trouv bann sahaba. Zot pa finn trouv leprofet. Me sa kalite exazerasion la finn arive ziska sa pwin la, kot bann ki'nn lir, bann ki bann, sipozeman bann mizilman, zot pe diviniz Ali radiyallahu anhu. Alor, nou finn trouv sa ladernie fwa. E nou finn trouv osi enn sekt ki finn aparet dan enn tipe apre, se bann Mu'tazila. Bann Mu'tazila, se bann ki zot ti fer exazerasion dan servi aql, vedir fakilte de rezonnman, ziska enn pwin ki zot ti pe donn priorite oubien presedans a aql, o rasionel, lor revelasion. Bann Mu'tazila, zot metod dan aqida, dan din, se donn presedans a le rasionel, a zot fakilte de rezonnman, lor larevelasion. Donk, zot ti pe interpret bann verse dan tel fason ki li vinn an akor avek zot rezonnman. Tandis ki nou, nou dir non, si enn verse nou pa pe kapav konpran li, nou soumet nou rezonnman a sa verse la, nou aksepte li kouma li ete, san ki nou donn enn fos interpretasion. Ziska ki mem nou finn trouve, nou finn dir, finn resaman, dan 19em siek, finn ena bann group ki finn, ankor ena ziska ler, ki inflianse par sa metod rasionel de bann Mu'tazila, ki zot ti pe interpret Koran pou fer li vinn an akor avek bann dekouvert siantifik. Par exanp, nou pou trouv enn parmi zot, bann mufassirin ki finn ena, swa Jamaluddin al-Afghani oubien Rashid Rida, non, ou plizier, se Jamaluddin al-Afghani, ki li interpret, nou ti dir zwazo ki Allah mansione dan soura Fil, Allah ti avoy zwazo pou detrir larme de lelefan, li dir non, se pa bann zwazo, sa se bann bakteri. Kifer? Parski so lintelizans, so lespri dir li ki li pa posib ki bann zwazo sarye ros detrir enn larme, alor li ti interpret li kom bakteri. Alor sa se enn kiksoz ki li pa korek. Donk, bann Mu'tazila, se, nou kapav dir, enn sekt ki finn fer exazerasion dan servi le rasionel. Nou sot enn tipe tou sa bann lepok la, nou vinn ziska dan lepok prezan, kontanporin. Nou pou trouv dan lezane 1970, 65, finn ena enn group ki finn leve, ki dan Lezip ti apel zot Jama'atut Takfir wal Hijra. Dan bann media, ti apel zot, zot ti koni kom Jama'atut Takfir wal Hijra. Jama'a de Takfir, bann ki deklar bann mizilman kom kafir, e Hijra, e zot ti pe pronn Hijra, vedir kit lasosiete, seklir zot depi lasosiete, al res dan bann gav, lwin avek lasosiete. Alor, sa, enn de bann dan lepok resan, nou kapav dir se premie jama'a ki finn leve, ki finn servi laviolans, finn fer takfir, e finn servi laviolans kont bann mizilman. Me selman, avan nou vinn avek sa jamaat la, nou anvi fer enn ti tablo lor kouma sa finn ariv, sa tandans d'extremism, sa tandans de violans de lapar de sertin bann mizilman, kouma finn ariv sa? Alor, nou pou koz enn tipe lor de dernie, oubien 18em, 19em siek, ki finn arive dan lemond mizilman. Li tre inportan pou bann mizilman, zot konpran sa 18em, 19em siek. Parski sa leta di mond mizilman ki nou pe viv azordi, se enn rezilta de sa bann evennman ki finn arive, sirtou dan 18em e 19em siek. Leta di mond mizilman aktiel, kouma nou pe trouv li ete, li enn rezilta de bann evennman ki finn arive dan 18em e 19em siek. E pareyman, sa 18em e 19em siek la, li relie avek bann evennman istorik ki finn arive. Donk, listwar li inportan, me selman nou pa kapav kouver listwar an antie. Alor, nou pou pran sa 18em e 19em siek. Sa de siek la, 18em e 19em siek, se lepok de kolonizasion. Sa ki nou dir isti'mar, isti'mar. Alor, finn ena bann gran pei, bann lanpir, lanpir britanik, franse, bann italien, zot finn rant dan lemond mizilman. Zot finn rant dan lemond mizilman, natirelman, sa bann Angle, Franse, ainsi de suite, kan zot pe rant dan lemond mizilman, se pa lakoz dibien pou bann mizilman. Se natirelman avek bann lobzektif materyel, bann lobzektif ekonomik, militer. Parey kouma Amerikin kan li met so lipie dan Lafganistan. Pa pou nanye, parski Lafganistan ena boukou gaz, ena boukou petrol. Dan lepase, ti ena Linion Sovietik ki ti dan Lafganistan. Se ki rezon? Se pou explwat resours ki ena dan sa bann pei la. Si mo pa fer erer, Lafganistan se trwaziem pli gran rezerv petrol, oubien gaz, enn zafer koumsa. Donk, pareyman Lirak nou finn trouve, Lirak si parey, se enn gran rezerv petrol. Alor, tou sa bann plas kot ena resours, e sa bann, kouma sa apel, sa bann inperialis la, Angle, Franse, ainsi de suite, zot rantre, zot met zot lipie, e zot itiliz sa bann pep la, e fer sa bann pep la vinn servient, vedir vinn zot bann esklav, e zot tir resours depi dan sa bann pei la. Mwa, personelman, mo ti ena enn kamarad afrikin ki ti pe res dan lasam ansam avek mwa dan liniversite, e se ti enn Kongole oubien enn pei Lafrik, mo pa pe rapel exakteman, pli sir se Kongo, si mo pa fer erer, se Kongo. Li mem, li dir mwa, dan so pei, dan so later, ena boukou copper. Copper se kwiv, ena boukou kwiv. Alor, li dir mwa, lepok ki bann Angle ti rantre, ki zot fer? Zot fouye, zot fer bann minn, zot tir sa bann copper la, e zot fer bann rel, bann trin rel. Alor, kouma tir copper dan sa bann, dan later la, e zot met dan trin, e trin la, sa rel la, li al direk dan lepor, laba bato pran, amenn dan Langleter. E li dir mwa, kan tir sa bann sibstans la, sa bann copper, e sa bronz oubien, wi, apel sa bronz. Copper se bronz, non, mo krwar se bronz. Alor, sa, oubien kwiv. Kwiv plito, mo krwar. Alor, savedir ki, kan pe tir sa bann meto la, ena bann bagas ki reste. Li dir mwa sa bann bagas la, sa bann later la ki zot fouye la, li fer montagn, montagn dan so pei. Donk sa, se enn temwagnaz direk depi enn zelev afrikin ki ti enn kamarad avek mwa, ki se enn remnant, enn tras ki'nn lese par bann kolonialis. Alor, be koumsa mem, dan lemond mizilman, nou donn enn de bann detay, bann ti detay ki nou kapav kapte, nou finn kapav ekrir. Par exanp, nou ena dan Lafrans finn rant dan Lezip dan lane 1800, 1798. Lafrans, Napoléon, li pran so larme, li rant dan Lezip. E dan listwar fer mansion ki bann la ti rant dan Jami al-Azhar, dan masjid ki ena dan Al-Azhar, dan liniversite Al-Azhar, le grand institut de l'éducation du monde musulman, pli gran institi ki finn ena. Alor, zot finn pran zot seval, zot finn rantre, zot finn fer etab pou zot seval dan masjid. Alor, bann la, zot rant dan Lezip, zot konkerir Lezip, Franse inn res dan Lezip ziska lane 1801. Alor, answit, apre boukou letan apre, 1882, bann Angle finn vini. Bann Angle finn vini, finn repran kontrol de Lezip. Alor, ena enn parol ki dan lang arab, bann dimoun dir, Misr Ummud Dunya. Misr, Lezip, se la mère du monde. Ummud Dunya, la maman du monde, sa lemond la. Kifer Lezip telman enn gran pei. Se, nou kapav dir, se leker du monde musulman. Mazine aster, sa gran pei ki apel Lezip, avek tou so resours, so resours ki ena dan so later, so resours imenn ki ena, so pozision stratezik, ena kanal Suez, so pozision stratezik. Tousala se bann rezon ki fer zot rantre, parmi bann rezon ki ena, zot rantre, natirelman, pou kapav servi resours de sa bann pei la e pou asizetir sa bann mizilman la. Se nek ki an 1922, lerla finn proklam lindepandans de Lezip. Me selman, an verite, kan inn proklam lindepandans de Lezip, pa finn ena enn vre lindepandans. Parey kouma kan nou trouv Amerikin pe kit Lirak, inn sorti. Kan zot pe kit deryer zot, se enn gouvernman ki pou travay dan zot lintere. Me koumsa mem, se nek an 1952 ki kapav dir finn ena revolt dan Lezip, lerla finn ena enn vre indepandans de Lezip. Donk, nou konpran ki bann Angle ti dan Lezip, bann Angle ti dan Lezip. Alor, ki zot fer dan Lezip? Natirelman, sa enn kiksoz a li, a reserse. E sa ki mwa mo'nn lir, mo'nn kapav lir, se ki bann mwayin, nou, inshallah, nou vinn lor la. Kouma zot fer pou zot tir Lislam dan leker bann mizilman? Kifer? Ou kapav koloniz later de enn pep, konpran sa bien. Enn pei inperialis, enn siperpwisans, li kapav rant dan Lirak, li kapav rant dan Lasiri, li konkerir enn pei mizilman, li kapav vinn konkerir so later. Me selman, si li pa'nn kapav konkerir sa dimoun la, sa pep la, so brain, so mind, so lespri, so leker, to ou tar sa pep la pou revolte kont zot. Donk, kan inn konkerir later de Lezip, ti bizin anmemtan konkerir lespri e leker de sa bann dimoun la, fer sa bann dimoun la kontan sa bann, e dayer, kan bann oulama zot explike, sa, la kolonizasion, lemo ki bann la inn servi pou sa, se al-isti'mar, al-isti'mar. Get bien, yer nou ti koz dan khoutba lor linportans bann mo. Bann mo, li boukou indwir an erer, e bann inperialis dan media, zot konn bann term ki paret net, me selman an verite, deryer la, ena bann move lintansion. Lemo isti'mar, isti'mar, talabul imara, li ena enn konotasion pozitif. Isti'mar ve dir, ou'nn vini pou koloni, kan ou pe dir isti'mar dan lang arab, ve dir ou pe batir enn pei. Ou pe batir enn pei. Donk, kan nou dir lemo kolonizasion, bann kolon vini pran nou later. Fini gagn, nou fini, dan nou kreol, dan franse, dan angle, colonization, nou fini konpran ki enn kiksoz negatif. Me dan lang arab, kan inn servi isti'mar, se talabul imara, koumsi inn vini pou batir lepei. Alor, sa bann Angle, sa bann Franse ki rant dan Lezip, vinn konkerir Lezip, zot fer swadizan, zot dir swadizan, zot vini pou batir lepei. Alor, zot servi sa bann. Parey kouma kan Amerikin, li pe rant dan Mwayen-Oryan. Ki li pe dir? Li pe amenn lademokrasi. Ena bann diktater, ena bann rezim diktater ki bizin tir zot pou kapav amenn demokrasi. Li tre, lemo, le slogan, kouma nou dir, li bien atiran. Li bien, li ena enn sans ki dimoun kontan. Alor, samem ki sa bann Angle, sa bann Franse la finn fer dan Lezip, zot vini pou anbet sa bann dimoun la, pou anbet sa bann dimoun la, e pou itiliz sa pep la, pou itiliz sa pep la. Alor, sa se, enn minit, oh. Wi, sa se, pardon. Sa se lobzektif de sa bann kolonialis la. Alor, nou pou trouv, par exanp, dan Lafrans. Lafrans finn konkerir bann pei di nor Lafrik, kom Tunis, ve dir, dan Lalzeri, Latinizi e Litali finn pran kontrol de Lalibi. Lerla mem ki ena sa gran moudjahid, Omar al-Mukhtar, finn lager dan Lalibi kont, finn lager kont bann inperialis libien dan Lalibi. Alor, tou sa bann pei Magreb la, Lemarok, tou sa, enn moman ti ena bann Franse, enn moman ti ena Angle osi, kouma dan Lirak osi pareyman, ti ena bann pei inperialis, Lasiri, Liban, Lazordani, tou sa bann pei la finn ena bann swa Angle, swa Franse, swa Libien, ainsi de suite, sa bann pei inperialis la finn konkerir lemond mizilman. Aster kan sa bann inperialis la, ki li swa Angle, ki li swa Franse, ki li swa Libien, kan zot rant dan lemond mizilman, kouma nou finn dir, pou asizetir sa pep la, fer sa pep la soumet a zot, ki zot bizin fer? Premierman, zot ti bizin sanz lalwa. Amenn bann lalwa, zot lalwa. Tir lalwa Lislam. Ouswa si pa tir lalwa Lislam, fer bann lalwa de Lislam konsern selman lezafer, kouma nou dir, Muslim personal law, konsern lafami, konsern leritaz, me konsernan lekonomi, konsernan lapolitik, tir tou sa bann lalwa islamik la. Vedir sekilariz lepei. Sekilariz lepei. Be samem ki nou pe trouve azordi dan pei, dan Larabi Saoudit. Enn bann pe vinn dir koumsa ki be zis sinema sa enn pese sa. Ena enn dokter dan Larabi ki li finn fer enn tez, Al-Liberaliya fil Khalij. Al-Liberaliya fil Khalij, sa dokter la, li pe koz de le liberalism dan le Golf. Dan Golf, vedir dan Larabi, dan lapeninsil Larabi, sa bann pei Golf la. Dan liniversite dan Larabi, bann la finn, a konbien repriz, bann la finn rezet so tit. Kifer? Parski dan so tez, li pe al devwal sa polisi ki sa pei la pe amene pou liberaliz sa pei la, pou adopte le sekilarism, pou sekilariz lepep. Enn bann inbesil salafi ki zot pe vinn dir zot. Sa se zis sinema sa. Be deryer sinema la, ena konplo. Bay la ti dir koumsa, mwa, Zoubeid avek Ashraf dan lotel ti pe fer plan kont li. Pa kone kouma li, pa kone si pa li gagn wahi oubien Shaitan inspir li. Zame fini ena sa. Alor bay la, li dir non, be sa zis sinema sa. Be li pa pe trouve ki ena enn konplo, li inbesil, li bet. Ena konplo pou tir din dan leker dimoun. Pou sa bann, toultan sa bann dirizan dan lemond mizilman la, depi lepok kolonialis, zot finn konbat le vre Lislam pou zot kontigne zwir zot tronn. Parey kouma Sisi dan Lezip. E bann Salafi dan Lezip ti siport Sisi. Dan Times Magazine ti mete, "Our man in Cairo." Our man in Cairo. Nou zom dan, bann Amerikin dir, Sisi se nou zom dan Lezip. Zot kapav vinn kit Lezip, me selman Lamerik, li fer bidze militer, li donn led militer a Lezip, li finans larme de Lezip. Lakoz sa larme finn ranvers Morsi. Lakoz sa larme finn ranvers Morsi. Parski Morsi, kan linn vini, linn koz pou Palestinn. Linn koz pou amenn li, pou retourn Lislam. Li kapav ti ena bann erer dan li. Me selman, le plan, se ki Amerikin toultan, ziska mintnan, li kontigne finans larme de Lezip, li ena kontrol lor larme. Lakoz sa, Sisi, se zeneral larme, li ranvers Morsi. Alor, tou sa bann ki pe deklar zot, zot dir zot jahil, me selman zot deklar zot kom alim, apre zot pou vinn dir, zot pe asize pe defann Lislam. Be, bizin konpran sa bann inperialis la e sa bann dirizan ki ena aktielman la, ki zot pe fer pou zot res o pouvwar. Zot pe tir, parey kouma sa bann kolonialis la finn fer dan lepase, zot pe tir Lislam, le vre Lislam. Tank Lislam la dan masjid, tank Lislam la pratike dan to zafer personel, zot pa inkiete par sa. Me kan koz Lislam o nivo de enn pei, inplemant lalwa Allah kouma bizin, amenn lazistis sosial, adopte seki Lislam finn preskrir. Get kouma sa bann interpretasion de sa bann Salafi la, zot bet. Kan nou aprann lapolitik dan le katriem lane dan liniversite, montre nou ki lobzektif de khilafa, de enn imam ki o pouvwar, du chef, se etablir lalwa Allah, ordonn lebien, anpes lemal. Bann la ki zot fer, sa bann Salafi ki yer ti fer kozri pou tir defo avek so frer mizilman, ki finn fer? Zot dir nou, be, sa enn sinema sa. Be, ki kontras ena ant sa, lobzektif de enn sef, li, li bizin ordonn lebien, anpes lemal, limem li pe fer dimoun fer lemal. Limem li pe fer lemal, li pe propaz lemal. Eski li ankor le sef lezitim? Alor, mo pa gagn konpran kouma dimoun swa pe deklar sinwa nef, pe deklar bet, oubien ena azanda pou siport Leta saoudien ki pe fer tou pou tir vre Lislam dan leker sa pep la. Natirelman, lintansion ladan se ki pou bann ki o pouvwar kontign res o pouvwar. Parski le vre Lislam n'a pas accepté, Lislam se enn revolt kont linzistis. Be, zot per le vre Lislam. Alor sa, nou retourn avek sa dokter la, sa dokter ki finn ekrir sa liv la, Al-Liberaliya fil Khalij. Li rakonte ladan Kouma dan bann gran, gran pozision dan Larabi, inn fini plas bann dimoun ki zot inn gagn, zot ena lideolozi liberalis. Zot inn al aprann. Parey ki zot ti fer avek Sayyid Qutb. Dimoun pe, bann la nek tir defo lor Sayyid Qutb, tir defo lor Sayyid Qutb. Ok, pa fer nanye, nou dir ena defo. Me plan ti pran Sayyid Qutb, ti avoy dan Lamerik, ki fer, sa se enn politik sa lepok la, sa, donn bann bours dan bann pei mizilman kouma dan Lezip, avoy bann delegasion. Apel sa, okontrer, ena enn sheikh dan Larabi, inn ekrir enn liv lor la. Apel sa bann bi'tha, bann bi'tha, e samem ki dan Latirki osi zot finn fer. Zot finn, dan Lezip, Latirki, zot avoy bann zenn, bann zenn, al aprann dan Lerop, dan Lamerik. Me selman deryer la, se kwa? Pou ki sa bann la adopte Western style, Western ideology, Western lifestyle. Sa se enn plan sa. Ena bann sheikh dan Larabi inn ekrir liv lor la, plan deryer la se avoy zot dan Lamerik, dan Lerop, al aprann dan zot liniversite, e laba zot et inflianse. Inflianse par ideolozi de bann West. Lerla kan zot retourn dan zot pei mizilman, dan pei, se pa Lezip, se pa Larabi, met zot dan bann pozision ot. Lerla sa bann la, kan zot dan bann pozision ot, se pa zot kontrol media, kontrol minister lazistis, lerla zot pou travay dapre azanda de sa bann, kot dan bann pei ki zot finn gagn bours la. Tousala se bann konplo. Me selman ki arive, sa bann swadizan bann gran defanser din la, gramatin tanto zot traka se vey zot frer mousalman ki fer dawa. Sa ki zot gagn traka. Zot telman bet, kouma nou dir, ena enn proverb ki dir, lidio, kan montre li lalinn, li get ledwa. Exakteman pou zot sa bann la. Alor, dan sitiasion parey, palab pe fer yer dan Emirates, pe fer palab lor Pierre Bay. Alor, isi, sa bann kolonizater la, zot inn travay pou separ, zot inn travay dan zot inn kontrol sa bann pei mizilman la, zot inn koumans tir bann lalwa islamik. Zot inn koumans met bann lalwa kafir, bann lalwa kot Napoléon, par exanp. E seki extraordiner, seki extraordiner, dan sa lepok ki bann la pe fer sa bann travay la, ti ena enn, zis avan ki finn ena labolision de khilafa, si mo pa fer dan lezane 1920, 1920, zafer koumsa. Ti ena enn gradie, enn savan de Al-Azhar, Mustafa Abdul Razik, bann la fer li ekrir enn liv. Paret ki bann kolonizater, zot fer li ekrir sa liv la, li pa'nn ekrir sa par li. Al-Islam wa Usulul Hukum, l'islam et les fondements de la gouvernance. Ou kone ki li ekrir dan sa liv la? Li vinn montre ki lislam rien à faire avec la gouvernance, avec la politique. Sa la ki ekrir sa? Enn gradie de Al-Azhar. Enn gradie de Al-Azhar e kelke zane avan suqutul khilafa, avan labolision de la khilafa. Vedir sa bann koufar ki rant dan pei mizilman la, zot anvi fer bann mizilman la konpran ki non, lislam, sa se enn relizion, to pratik li, to relasion avek Allah sa. Pa vinn koz gouvernans, pa vinn koz politik. Parski di moman ki to pou koz gouvernans, to pou koz politik, lerla to pou rant lor lalis bann teroris. Parey kouma Larabi inn fer avek mouvman Ikhwan al-Muslimin, tel tel mouvman, lerla bann salafi Moris ti fini gagn lord pou fer dawra, pou fini koumans prepar terin. Prepar terin pou koz kont Ikhwan al-Muslimin. Zot laenn pou Ikhwan al-Muslimin, se parski ki fer? Wi, nou pa dir pena erer. Rapel bien ki sa bann Ikhwan al-Muslimin dan Lezip, ki gagn persekite dan Lezip. Larabi ti ramas zot. Se zot ki ti pe ansegn dan bann liniversite Larabi. Sa moman la, li ti bon. Sa moman la, li ti bon. Mohammad Qutb, li ti pe ekrir liv, Wizara, minister ti pe tir bann liv de Mohammad Qutb dan Larabi. Azordi, bann la vinn bann teroris. E sa bann la, zot pa pe kapav konpran sa puzzle la. Swa zot pe deklar Sinwa nef, oubien pe deklar kouyon, bann erer ki zot frer mousalman pe fer, sa zot pe trouve, me konplo pou fini lislam dan lemond mizilman, pou fini lislam, le vre lislam, sa zot pa konpran. Sa zot pa konpran, oubien pe deklar pa konpran. Alor, ki zot finn fer ankor? Zot finn ouver, Sheikh Bakr Abu Zaid finn ekrir enn liv lor la, ti ansien, enn alim dan Larabi, si mo pa fer erer, li ti dan Hay'a Kibar al-Ulama, li finn ekrir enn liv lor kouma bann kolonialis finn ouver bann lekol. Pa mem Moris, nou ena bann Sintespri. Kisannla ki lorizinn sa bann lekol la? Sin Zozef, Se te bann Angle, bann Franse, zot finn etablir sa bann lekol la, parski se te bann kretien. Be parey dan lemond mizilman, si zot fer parey, sa bann Angle, sa bann Franse, zot ouver bann lekol kot ti pe fer bann zanfan mizilman al aprann dan sa lekol la, me selman ki ti pe ansegn dan sa lekol la? Fer zot elwagne avek zot din. Sheikh Bakr Abou Zaid finn ekrir enn liv lor la, li finn rakont sa listwar. Mo pa pe rapel liv la so nom. E enn ti liv, li finn rakont, li finn mansione dan komie bann pei sa bann kolonialis la finn ouver bann liniversite la. Koumsa nou trouve ena American University of Beirut, ena American University dan Cairo, dan plizier pei mizilman. Ki fer? Lakoz zot kontan mizilman? Non, sa bann liniversite la, se pou form bann dimoun ki gagn zot ideolozi. E sa bann la mem ki zot pou gagn priorite la, kan zot pou al rod travay, zot pou gagn priorite. Pou met zot dan bann pozision ki zot pou fer travay dan lavantaz de sa bann ex-kolonialis. Zot inn ale, me selman zot kit zot lake dan sa bann pei la. Alor, nou pou trouv osi dan diferan bann pei mizilman finn ouver bann lekol, e mo ti ena enn tez, mo pa pe rapel, enn madam ki finn ekrir enn tez lor Malik Ben Abi. Malik Ben Abi, se enn panser libien. Libien oubien alzerien, alzerien. Alor sa, pli sir Libi, pli sir Libi. Alor sa madam la, li finn rakont ki bann kolonialis finn fer, kouma zot finn fer pou elwagn bann mizilman depi zot din, depi zot langaz arab. Par exanp, ti ena bann madrasa dan bann pei dan Lafrik ki bann Franse finn pran, ti ena bann madrasa. Alor, sa bann Franse la, ki zot finn dir, sa bann madrasa la, sa bann madrasa ki pe ansegn langaz franse, zot pou gagn sibsid. Zot pou gagn sibsid. Bann madrasa ki ti deza bann madrasa etabli, parski lemond mizilman ti donn linportans ledikasion. Ti ena bann madrasa partou. Pa krwar ki bann mizilman ti enn bann aryere, non. Ti ena bann madrasa partou, bann zanfan ti pe aprann. Me selman kan zot pran kontrol de sa bann pei la, ki zot fer? Zot dir, ok, nou pou donn sibsid a bann madrasa ki ansegn langaz franse. Alor, petet zot ti pov, boukou bann madrasa inn koumans ansegn langaz franse. Me kan ou resi ansegn enn pep enn langaz, be ou, atraver sa langaz la, ou fer bann la aprann ou kiltir, ou fer bann la aprann ou ideolozi. E pli tar, kan sa bann zanfan la sot dan sa bann lekol la, nou apel li enn madrasa, ti pe ansegn bann sians reliziez e akademik. Si zot pa'nn aprann langaz franse, pa pou gagn travay dan gouvernman. Alor, ankouraz lepep pou aprann langaz franse. Lerla mem ki nou trouv bann pei kouma Latinizi, Lalzeri, zot inn elwagne avek lalang arab, zot inn koumans adopte franse. Get kouma sa bann koufar la, zot reflesi, kouma zot travay pou tir, elwagn lemizilman avek lalang arab. Alor, tousala, bizin kone ki zot fer, ki plan nou bann lennmi inn fer dan lepase, ankor pe fer, pe inplimante. Osi, parmi bann kiksoz ki zot finn fer, zot finn sekilariz ledikasion. Alor, bann size ki ansegne, bann sapit ki pou mete. Par exanp, tou dernieman dan Lezip, sou Sisi, so gouvernans, finn ena bann sanzman, finn fer, finn tir bann ayat Koran, tel hadith finn tire, finn reviz curriculum. Alor, tousala, bann la zot pe travay, zot. Isi nou pe gagn traka, asize, al rod erer ki nou frer, nou frer pe travay pou lislam, me li pe fer bann erer, kapav li pe fer bann erer, me selman nou pe gagn letan pou al asize, pou al rod erer nou frer ki pe travay ansam avek nou dan dawa pe fer. Osi, bann la finn servi fasad akhlaqi, vedir koumans ouver bann markas, vedir bann sal de dans, kouma finn fer dan Darul Bayda, dan Marok, zot finn ouver bann klib kot ena danse. Me ena bann madam fransez, ti fer zot vini, fer zot vinn danse dan sa bann soz la, fer sa pep la kotway sa bann dimoun la. E seki mo finn lir ankor, de sa tez ki koz lor Malik Ben Abi. Mo ti pe rod sa tez la taler la pou montre zot sa, pa pe trouv li la. Alor sa madam la, li rakonte, li dir koumsa, bann Franse, ki zot ti pe fer kan zot ti pe kontrol Lalzeri, zot fer bann prizonie ki ena bann ka de bann deli, ki zot fer bann deli, sipa viol, sipa krim, tir zot dan Lafrans, dan prizon, al fer zot al viv dan Lalzeri, pou fer sa pep alzerien la, pou zot kotway sa bann Alzerien la, pou gat sa bann Alzerien la. Alor, tousala se bann plan, bann plan ki bann la inn fer pou fini mousalman. Koumsa mem, e enn parol nou'nn sote la, kot ti ena enn gouverner franse, Li dir enn parol, vwala. Sou lokipasion fransez dan Lalzeri, sou lokipasion fransez, enn bann gouverner sa lepok la dan Lalzeri, li dir koumsa, li dir, nou, zame nou pou gagn ledesi lor bann Alzerien, osi lontan ki zot ankor pe lir Koran, zot ankor pe koz lalang arab. Donk, nou bizin tir, elwagn zot avek Koran e tir lalang arab lor zot lalang. Alor, sa se, azordi, mwa, mo lopinion konsernan, nou trouv ti ena enn problem lor langaz arab dan Form 5, dan Cambridge, si la, lor Cambridge, problem Cambridge. Mwa, mo lopinion sa, mo kapav pe fer erer. Nou pa bizin atann Cambridge pou nou aprann lalang arab, nou. Sa syllabus Cambridge la, ena bann kiksoz ki pa bon ladan. Mem, mo dimann sa avek profeser arab, mem, mo pa ansegn arab mwa, me mo kone. Ena profeser arab finn dir mwa, bann ki ena masters dan lang arab, dan sa syllabus A level la, ena kiksoz ki gagn onte pou ansegne dan klas. Vedir, Angle, Cambridge, li pa pou fer ou fer arab pou lavansman din, li. Nou, si vremem nou ti interese avek arab, nou ti pou trouv lot mwayin, get kouma frer Adil Bobois pe fer, alhamdulillah, Adil Bobois pe fer leson arab. Nou ti pou al aprann, si vremem nou pe gagn traka rezilta Cambridge pou deside. Cambridge, sa lane la, li donn enn ta A, dan tel, tel size, donn enn ta A. Li ki deside kan pou donn A, kan pou, pena, nou kolonize, nou, sistem ledikasion, nou subservient to Cambridge. Kan li anvi, li mont level la, kan li anvi, li bes li, sa lane la, enn ta A inn gagne. Alor, vedir nou vinn esklav, nou pa pe kapav think outside of the box. Nou, nou bizin aprann arab dan nou masjid, kan nou fer leson, bann frer pe ansegn arab pou konpran Koran, Sunna, sa arab ki ansegne la. Nou pa pe dekouraz dimoun pou aprann arab dan lekol. Me selman, mo pe rod dir ou ki nou pena pou kas latet ar zot, zot fer, zot pe ogmant nivo arab. Non, nou bizin aprann arab pou nou konpran Koran, Sunna, nou. Bann la pe met bann text literatir ki kouma nou finn dir. Pareyman, mwa mem profeser Islamic Studies. Enn ta gonaz ena dan sa nouvo syllabus sa. Ti deza ena gonaz dan ansien syllabus, ankor pli pir. Enn zanfan, li fer sa nouvo A level la, li abriti avek sa nouvo papie, sa nouvo syllabus A level Islamic Studies la. Me sa, Cambridge, se enn outi bann kolon sa. Nou ankor, nou pa kapav fer otreman. Nou pa kapav fer otreman, me selman se pa sa ki pou fer nou avanse. Nou, nou traka se nou din, nou. Nou traka se nou din. Vre ledikasion din, nou al aprann dan masjid, pa sa ki Cambridge dir ou aprann, non. Okontrer, sa bann link ki Cambridge inn mete lor sa syllabus, enn ta link Shia ladan, enn ta link Soufi, bann mansonz, ena enn pake. Alor, tousala, bann frer, nou bizin konsian. Tou sa problem la, ena, nou pe gagn lokazion pou asize, pou fer palab lor nou frer mouselman ki pe fer dawa. Alor, se degoutan. Kan nou trouv sa ki pe arive dan lemond mizilman, sa ki bann dirizan pe fer, pe anprizonn bann oulama, pe servi azanda de bann of the West, e isi nou pe travay kouma bann esklav akoz enn ti lapey, nou pe travay kouma dir espion pou zot. Veye, veye nou frer lor Facebook, veye, fer screenshot, avoy Larabi. Tousala ena. Alor isi, alor, kouma nou finn dir, parey, mo pa gagn letan donn bel detay, dan Lezip, ti ena boukou bann travay ki bann Ezipsien ti pe fer, kouma lalenn, ti pe, bann kiksoz ki esansiel, bann Ezipsien ti ena bann profesion, ena ti pe koud linz, ti pe fer tel, tel kiksoz, bann Angle inn detrir sa bann lindistri la, pou apovri sa pep la, inn koumans met bann kiksoz ki pa inportan. Hein, vedir kan enn pep, li vinn, li indepandan, par exanp, de kote nouritir, li plante dan lagrikiltir. Bann Angle trouv sa enn danze pou zot. Hein? Alor, ki bizin fer? Bizin detrir sa bann lindistri ki profitab pou sa pep la. Met bann kiksoz ki pa inportan. Fer zot prodwir bann kiksoz segonder. Lerla bann kiksoz esansiel, pei la, li bizin inporte depi Langleter, li. Tousala zot finn fer. Azordi, pou trouv bann la pe vinn dir, ena enn pake pe met bann post lor Lafganistan, zot pe gagn traka Lafganistan. Pe met bann post Afgan, Taliban, separ misie, madam, zot pe gagn traka. Pa kone ki zafer, dan ki fason sa agas zot. Dan zot pei laba, prefer nou pa koze. Viol zanfan yer, se pa avantier. Zanfan 6 an, zot viole, zot touye, hein, zot pe gagn traka Lafganistan. Zot pe gagn traka Lafganistan. Get dan pei kot ou sorti laba avan, ki problem ena, ou pe gagn traka Afganistan. Alor, pou montre kouma, sa ki nou dir, kafir, li konplote kont nou, pou detrir nou. Me selman, Enn bann inbesil isi pe dir, non, mousalman la pli danzere ki kafir la. Zot frer mousalman pli danzere ki kafir la. Me kifer zot pe trouv mousalman la pli danzere ki kafir? Parski zot pa konpran ki pe deroule dan sa lemond la. Zot lape, mo krwar, bous zot lespri. Zot pa reflesi, zot napa reflesi. Ena travay pou detrir oummat la, fer divizion dan loumma la. Detrir sa oummat la. Mo pa'nn trouve kantite divizion ki sa bann salafi la inn fer depi mo konn dawa, zame mo'nn trouve sa kalite divizion la. Alor, sa se, me malerezman, bizin vinn pli vokal. Bann dimoun bizin vinn pli vokal. Lamas osi bizin koze. Bann lezot dare osi bizin koze. Sa parski sa, li pe anpire, li pe anpire. Enn dimoun, li vini, li vinn dan Plaine Verte, li met enn tit, li pran enn frer so nom, li koze koumsa avek enn fasilite, e nou pa dir nanye. Me li pe vinn enn oummat ki mor. Alor, nou trouv osi krim ki bann kolonialis finn fer. Krim ki bann kolonialis finn fer, nou pou trouv dan Lenn, dan Lenn, bann Angle, Angle ti pe kontrol Lenn, zot inn touy milion mizilman, egalman dan Lalzeri. Milion mizilman zot inn touye dan Lenn, dan Lalzeri, bann Angle finn touye, bann Franse finn touye bann Alzerien par milion. Sa enn kiksoz koni sa. Hein, Lalzeri, li koni kom Balad Milion Shahid, le pays de 1 million de martyrs. Hein, Lalzeri, li koni koumsa, pei de 1 milion martir. Kan bann Alzerien finn revolte kont bann moustamirin, kont bann kolonialis. Alor, sa plan la, sa kolonizasion la, li pa'nn fini, li pran diferan form. Li ankor, sa lepok la, bann la ti fer kolonizasion militer. La, zot pe fer kolonizasion lespri. Par exanp, pe fer dan Larabi, pe introdwir sinema, pe fer bann pep la kontan western style. Hein, pe fer madam, swadizan lapolis, pe met, be sa bann bagay la, pe dir, be sinema la enn pei sa. Zis enn pese sa. Be pa pe trouv sa plan la, dan diferan domenn ki pe tir Lislam. Ferm departman ki ordonn lebien, anpes lemal, ouver General Entertainment Authority, fann fasad, fann bann koufar, sa bann kafir ki vinn sante, danse la, bann malprop dernie degre. E isi, zis, kouma dir, zis sinema. So frer mousalman, so bann pese, li pe grosi laba, kan pe detrir enn pep net. Sa, kouma dir, bizin servi tou argiman pou fer li paret soz, paret leze. Pa enn gran problem sa. Alor, li bien malere. Apre, donk sa finn ena, sa de siek la, 18, 19em siek, finn ena istiamar, finn ena kolonizasion. Lerla vinn lepok lane 1924, nou trouv finn ena Mustafa Kemal. Donk, li pa vinn koumsa mem sa. Enn plan finn fer ziska ariv Mustafa Kemal, 1924, li deklar labolision di khilafa. Donk, li pa vinn koumsa mem sa. Enn sel kout, parey kouma pa kapav nek deklar Leta Islamik. Non, bizin ena preparasion, me koumsa mem, pou deklar labolision khilafa, inn fini ronz sa bann pei mizilman la. Inn ronz zot net, inn afebli zot net. Lerla Mustafa Kemal, savedir mounafik sa. Li enn Tirk. Li ti mizilman, sipozeman mizilman. Samem ki travay mounafik, mounafik. Li dan leran de bann mizilman, li proklam labolision de khilafa. Alor la, li amenn bann lalwa parey, lalwa kafir, li amene, e li anpes donn azan dan lang arab, li fer bann Tirk sanz zot vetman, abiy kouma Eropeen. Alor, tousala finn fer. Alor, sa de siek la, se de siek kot mousibat lor lemond mizilman. Hein? Kantite masak ki zot inn fer dan lemond mizilman, elwagn mizilman avek zot din. Lerla mem ki nou pou gagn Hassan al-Banna, rahimahullah, li al konpran sa zwe la, li al konpran sa zwe de bann moustamirin. Li trouve, li pe trouve dan Lezip kouma bann Angle, zot pe elwagn lepep ezipsien avek zot din. Lerla mem, Hassan al-Banna pran konsians, li amenn so lalit, ziska ariv enn moman, li form enn mouvman ki apel Ikhwan al-Muslimin. Ikhwan al-Muslimin, li ti ena so metodolozi pou fer reform. Parmi ladan brievman, Ikhwan al-Muslimin, zot finn fer reform. Zot finn atak lindividi, vedir, lindividi bizin reform limem, ledikasion, akida, akhlaq, ribada. Apre, lafami mizilman, get zot level de dawa. La, zot finn atak lindividi, fer dawa avek lindividi, vedir reform lindividi. Hassan al-Banna so vizion sa. Apre, reform lafami mizilman, hein, fer de sort ki dan enn fami ena Lislam. Apre, reform lasosiete. Hein, vedir, ot ki selil familial, lasosiete, li finn etablir bann diferan institision, bann libreri mizilman, bann bibliotek mizilman, bann lekol mizilman, bann lopital mizilman, dan kote lekonomi osi, finn fer bann travay komin, kouma dir, espes enn kooperativ koumsa, sa bann lide la, Hassan al-Banna finn ena, apre li finn koz lor, li finn vinn lor nivo politik, kouma pou reform enn pei, li finn pran par dan eleksion. E mem bann Ikhwan finn avoy dimoun pou lager dan, kan ti ena lager kont Izrael, finn avoy bann, ti ena enn bann zenn ti avoy dan fer jihad kont bann Izraelien. Alor sa, Ikhwan Muslimin finn leve pou amenn retourn Lislam dan Lezip e pou konbat bann kolonialis. Alor, Hassan al-Banna finn fer sa dawa la. Lerla, dirizan sa lepok la, natirelman, zot pa pou kontan. Zot trouv Ikhwan al-Muslimin kom enn danze. Alor, zot finn koumans fer bann arestasion, koumans persekite. E sa, se enn masak ki zot finn fer avek Ikhwan al-Muslimin. Bann frer, bann ser ki anvi gagn enn lide lor sa listwar la, lir sa liv de sa madam Zainab Al-Ghazali. Hein? Liv la tipe lwin avek mwa la, mo ti montre zot li. Zainab Al-Ghazali, se enn madam ki ti enn responsab dan lel feminin de Ikhwan Muslimin. Li rakonte kouma zot gagn persekision, madam la mem, li met li dan prizon, avoy bann solda pou viol li. Fer bann zenn ki ti dan Ikhwan Muslimin, bat zot, zot bizin viol sa madam la. E madam la ti enn madam respekte, li ti enn responsab dan lel feminin Ikhwan Muslimin. Dir bann zenn de Ikhwan, inn ramas zot dan prizon, al viol sa madam la. Alor, bann zenn la ti pe dir, non, nou pa pou fer sa, nou mama sa. Ti pe bat zot ziska zot tom san konesans. Bat zot ziska tom san konesans. Ti pe larg lisien avek zot. Pas bann sardinn, delwil sardinn lor zot lekor, apre larg lisien avek zot pou lisien mord zot. Al lir The Return of the Pharaoh, ekrir par Zainab Al-Ghazali, zot pou gagn sa kot Sim. Koumsa mem, zot finn fer arestasion boukou bann, antouka, persekision la, li ti enn long zistwar sa. E finn exekite, parey kouma tou resaman, dan Lezip finn pas lalwa pou exekit plizier bann ki partisip dan evennman Rabia Adawiya. Me zot finn touy Morsi dan prizon. Zot finn touy Morsi dan prizon. Hein, pou Morsi dan prizon. Inn touye sa. Hein, inn neglize ziska ki li mor. Me koumsa mem deroule dan Larabi. Boukou bann oulama dan prizon. Boukou bann oulama dan prizon, bann vre oulama hak dan prizon. Alor, tousala, zot pa pe trouve, kouma dir, sa bann ki gagn lapey la, kouma dir, zot deklar Sinwa nef, ouswa Lenn inn avegle zot. Tou sa problem la, zot pa pe trouve zot. Lor later sakre laba. Alor, finn ena boukou bann persekision kont bann Ikhwan, finn ena Abdul Qadir Aouda, ti enn gran alim, finn touy li, finn ena Sayyid Qutb, Hassan al-Banna, finn asasinn li, apre Sayyid Qutb, finn touy sa, finn exekit Sayyid Qutb, tou sa bann persekision la finn ena. Lerla finn ariv enn moman kot persekision vini mem, ariv enn moman dan lane 1965, par la, 1965, oubien apre, de sa bann lane la mem, Abdel Nasser, Jamal Abdel Nasser, sa prezidan sa lepok la, ki li fer, 1967, 1967, zot fer enn i'lan, ti ena boukou bann dari, bann oulama dan prizon. Ti ena enn pake bann oulama, bann manb de Ikhwan Muslimin dan prizon. Nou ti enn parantez, kan nou pe dir Ikhwan Muslimin, nou apresie boukou bann travay ki bann Ikhwan Muslimin fer. Si ena erer, nou aksepte zot erer. Nou pa bizin defann, nou pena pou defann personn, nou defann Koran e Sunna. Parski bann Salafi pou prese pou vinn met tag la, sa bann Ikhwani, sa bann Hizbi. E zot fini fer li osi. Me kouma nou finn dir, nou, par lord Allah, nou pa pran, nou pa swiv personn aveg nou. Koran, Sunna e bann oulama ki oumma finn aksepte. Oulama ki oumma finn aksepte, An-Nawawi, Imam Abu Hanifa, Shafi'i, nou, nou swiv sa bann oulama la, nou dir li kler. Pa sa bann oulama ki azordi enn pake, kouma sa liniversite, ena bann non ki zot pran, zame dan liniversite, enn profeser pran zot kom referans. Zame, e azordi zot pe lev sa. Mwa, mo ti ena profeser, ti pe rann enn kalite repons. Mwa, mo ti ena profeser dan liniversite. Kan mo poz li kestion, li rann enn kalite repons. Zordi, kan li pe koze, prefer mo pa donn detay. Zordi, kan li pe koze, inn sanze 360 degre. Allah, Allahu a'lam. Gidans dan lame Allah, ki'nn arive, ki pa'nn arive, Allahu a'lam. Allahu a'lam. Me selman, fitna la li gran. Fitna la li gran, e sa bann anplwaye la, zot pe kre ankor boukou konfizion. Boukou, boukou de konfizion. Nou ena, wi, nou pe koz sa, ti ena 1967, ti ena enn i'lan ki ofisiel depi Leta finn fer, gouvernman fer enn i'lan, sa bann dari, bann zenn, boukou bann aktivis dan prizon, ki nou pou pardonn zot si zot ed, zot siport Abdel Nasser, hein, le prezidan aktiel, le prezidan sa lepok la. Si, kouma dir, zot pou siport Jamal Abdel Nasser, nou pou larg zot, e zot pou kapav fer zot dawa, me selman pa bizin kont prezidan la, e fer zot dawa trankil, nou pou pardonn zot. Nou pou tir zot dan prizon. Letan fer sa i'lan la, sa bann ki ti dan prizon, wi, sa bann ki ti dan prizon, sa bann dari, e ti ena bann oulama osi parmi zot, finn ena plizier group. Finn ena enn group ki finn sezi lokazion, zot finn vande. Zot finn vande, vedir, zot lintansion se sorti, gagn pozision dan gouvernman, finn ena sa. Finn ena enn parti ki, e sa bann la, kan zot sorti, kan bann ki dir zot sorti, zot koumans siporte ouvertman, e zot fer krwar ki, kouma dir, se tou sa, tou, kouma dir, zot ki reprezant bann dari. Alor, zot sorti, zot gagn zot pozision, zot lintansion pa ti bon, ti ena. Toultan, dan tou lepok, finn ena bann vander. Finn ena enn bann ki, zot pa finn ouver labous, zot res trankil. Zot pa kont, ni zot pou. Zot dir, non, nou pa pou kont zot, nou pou res trankil, nou pa, zot sorti, boukou parmi zot ti sinser, zot trouve ki, be, si nou sorti, at least nou kapav fer kiksoz pou lasosiete. Nou pa pou koze, nou sorti, nou fer travay ki nou kapav. Sa ki nou pa kapav, vedir zot konsider zot dan enn sitiasion de compulsion. Zot aksepte pou res trankil, zot sorti. Ti ena enn group bann zenn ki kareman zot opoze. Zot dir non, nou pa pou siporte nou. Nou pa pou siporte e nou pou kontign res dan prizon, pa fer nanye. Letan sa, enn bann parmi zot kontign res dan prizon, zot gagn tortir, zot gagn tou kalite bate. Sa bann tortir la, zot bizin lir li dan sa liv, Return of the Pharaoh. Ena ti pe bat zot, ti pe dir, "Kot to Bondie ete? Kot to Allah ete? Kriye to Allah." Alor, sa bann gard la, sa bann gard prizon, sa bann torsioner la, ti koumadir bann dimoun ki pena din, bann dimoun ki petet ti bann ate. E sirtou ki sa lepok la, Lezip ti pe mars avek kominis. Alor, zot finn tortir sa bann zenn la ki, par reaksion a sa, enn group finn leve parmi zot, zot finn koumans adopte bann lopinion extrem. Zot koumans dir, "Be non, be sa bann ki pe lager kont nou la, inn met nou dan prizon. Be se pa bann mizilman. Sa gouvernman la, pa enn gouvernman mizilman, sa bann dimoun, sa sosiete, sa pei ki pe, tou bann ki pe siport sa prezidan la, se bann kafir." Zot koumans, par reaksion a sa persekision ki zot gagne la, zot koumans fer takfir, vedir konsider tou bann dimoun ki pa avek zot kom kafir. Zot koumans konsider tou bann ki pe travay dan gouvernman kom kafir. Lerla mem sa jamaat la, li pran emerzans. Li pran emerzans. Pli tar, enn parti parmi zot finn sorti. Hein, sipa zot, ena zot santans finn fini, zot sorti, la zot koumans travay. Zot koumans travay, zot koumans adopte bann mwayin, zot finn fer, zot finn eli enn amir, zot finn koumans adopte bann latitid de takfir, vedir deklar kom apostazi, kom enn aposta, bann ki pa ti avek zot. Hein, zot koumans enn tipe kouma bann Khawarij, si enn mizilman pe fer enn gran pese, kafir, deklar li kafir. Tou bann ki mars avek gouvernman, kafir. Tou bann ki travay dan gouvernman, kafir. Zot dir zot bizin retir zot avek lasosiete e zot koumans aste zarm, zot koumans prepar zot pou fer revolt, vedir servi zarm, servi zarm pou gagn kontrol. Alor la, sa jamaat la finn pran form. Dan media, dan Lezip, ti apel sa jamaat la Jama'atut Takfir wal Hijra. Jama'atut Takfir wal Hijra. Jama'a de Takfir. De bann ki dir bann lezot kafir, e Hijra, zot ti pe pran Hijra, vedir bizin kit lasosiete, al res dan bann montagn, al separ zot avek lasosiete, parski lasosiete inn vinn kafir. Alor, depi sa bann la mem finn koumans ena sa. Vedir zot mem, zot finn vinn bann extremis, zot finn koumans vinn bann dimoun ki dir non, bizin servi violans pou amenn Lislam. Lerla, sa, enn parmi bann aksion ki zot finn fer, ti ena enn alim ti apel Hussein al-Zahabi. Ti enn gran Azharit, li finn ekrir lor tafsir, li finn ekrir lor tafsir, sa savan la, trwa volim, lor diferan metod de tafsir. Hussein al-Zahabi, sa savan la ti pe travay dan, li ti minis de Awqaf, de zafer islamik. Bann la ti anlev li. Sa jamaat ki ti dan prizon, zot, enn parti inn sorti, zot inn fer zot jamaat andeor, zot inn swazir zot amir, zot inn kre, kouma dir, enn jamaat, e zot ti pe konsider zot mem kom Jamaat al-Muslimin. Tou sa ki pa avek zot, bann kafir. Tou sa ki pa vinn fer bey'a avek zot amir, se bann kafir. Bann la ki zot ti finn fer, zot finn anlev sa savan Hussein al-Zahabi ki ti minis de zafer islamik. O moman ki zot ti anlev li, mo pa kone si pa li ti ankor minis, bann la inn anlev li. E sa minis la, sa alim la, Hussein al-Zahabi, li ti ekrir enn liv pou montre ki sa bann jamaat la, zot bann panse pa bon, zot dan lerer. Alor la, zot anlev li. Kifer zot anlev li? Zot pe dir gouvernman, zot fer enn bargain avek gouvernman, liber nou bann frer ki dan prizon. Liber bann ki ankor dan prizon, bann ki ti dan jamaat avek nou. Alor gouvernman finn tarde pou larg zot. Alor sa sef la, Shukri Mustafa, li ti amir de sa jamaat la, sa lepok la, li finn fer asasinn, li finn fer exekit al-Zahabi, li finn fer tue sa amir Hussein al-Zahabi. Vwala, sa se enn group ki finn leve, nou kapav dir, dan Lezip, ki ti adopte bann reflex extremis. E sa ki inportan ladan, se ki li bon nou konpran dan ki kontex istorik bann la inn pran nesans. Nou kapav konpran ki kiksoz ki pous bann dimoun ver lextremism. Ki kiksoz ki pous bann dimoun ver lextremism. Donk, kan nou pe deal avek lextremism, nou bizin swagn lekoz. Ou dimoun la, li pe fer erer, me selman, li pe reazir par rapor a enn kiksoz ki finn ariv li. Alor, bizin swagn lekoz, sa se bann, kouma dir sa? Bann rezilta. Sa latitid extrem la, se enn rezilta de bann kiksoz ki finn arive. Donk, sa ki inportan, se ki mo finn trouv enn lot kiksoz ki mo ti anvi dir. Mo finn trouv bann dimoun ekrir liv kont tel dare, kont tel dare, kont tel dare. Mo pa ankor trouv enn dimoun ki rakont krim ki bann dirizan dan bann pei mizilman inn fer anver bann mizilman. Sa ki mo ti anvi enn dimoun enn zour, selman li pou difisil. Apar si enn tez, li pou difisil dan liniversite, me bizin ena enn dimoun ki ekrir ki bann dirizan finn fer, ki zot travay finn fer, sirtou par rapor a Lislam. Par exanp, ti ena enn dan Lalzeri, Bouteflika, si mo pa fer erer. Li dir koumsa, Bouteflika oubien Bourguiba. Bourguiba, mo krwar, avan Bouteflika dan Lalzeri. Li dir bann dimoun koumsa, be, nou lekonomi pa bon, be, pa bizin gard roza Ramzan, parski li pou diminie prodiktivite. Sa bann kalite. Ti ena ti vinn fer madam tir zot hijab, fer filme, li vinn avek so lame, sa premie minis sa pei mizilman la, li tir hijab lor latet sa madam la, fer filme dan televizion. Vedir sa bann kalite lider la nou finn gagne, ki finn lager kareman kont Lislam, e nou ankor ena bann lider ki pe lager kont Lislam. Me selman, dimoun tir liv, fer kozri kont bann ki pe lager pou Lislam. Bann ki pe lager kareman kont Lislam, nou pa tann dimoun koze. Sa li malere, sa sitiasion la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa tawfik la pou ki nou pa ader nou avek personn, nou pa defann personn. Ni Ikhwanul Muslimin, ni Erdogan, ni lerwa Larabi, ni tel alim, non. Nou, nou atas nou avek Koran e Sunna. Koran e Sunna. Sa nou mezir. Taraktu fikum amrayn. Mo'nn kit deryer mwa de kiksoz. Lan tudillu. Zame zot pou egare. Ma in tamassaktum bihima, osi lontan ki zot atrap sa de kiksoz la. Kitab Allah wa sunnata rasuli. Le livre d'Allah et la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. E mo ti kontan enn zour bann frer ki ena konesans, mo pa kone si ena bann frer ki inn aprann lor listwar, enn zour zot prepar sa, ki bann kolonialis finn fer dan lemond mizilman, bann frer ki ena dan sa domenn la, pa bizin aprann dan liniversite, mo pa'nn aprann dan sa domenn la, pa spesialize ladan. Bizin ena bann dimoun ki vini al fer resers lor la. Al fer resers ki bann, ena bann dimoun finn ekrir bann liv lor la, me li demann letan pou al asize, pou al etidie ki bann stratezi bann koufar finn servi dan lemond mizilman pou ki azordi nou trouv sa mizilman la, li pa vinn koumsa mem sa. Ki nou trouv sa mizilman dan sa pei mizilman, kot 100% mizilman, me selman so labiyman kafir. Pei la 100% mizilman, selman li pe swiv kiltir kafir. Kouma ariv sa? Ki bann plan, ki bann step bann la finn pran pou tir sa mizilman la kot li ti ete, inn amenn li kot li ete azordi? Alor ki Allah Taala fer nou gagn konpreansion profon de so din, e ki Allah Taala fer nou demaske bann ipokrit dan sa oummat la, ki pe travay pou detrir oummat dan lavantaz zot sekt. Ki Allah Taala fer nou devwal bann ki pre a tou pri, bann ki a tou pri kapav bril oummat la net, me selman zis pou lavantaz zot sekt, pou grosi zot sekt. Ki Allah Taala fer nou vinn enn pikan dan zot lagorz. Ki Allah Taala fer nou vinn enn pikan dan zot semin e anpes nou, vedir anpes zot fer zot travay de fasad kontigne. E mizilman bizin deside. Bann lamas ki pe ekoute osi bizin deside. Bizin servi lintelizans, pa swiv aveg, e napa les sa bann fasad, bann koripter la, fer disansion dan lakominote. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.